Já, erum við nú ætlum við að ræða íslamofóbíu af gefnum tilefni. Það voru meiri harka í umræðunni hér innflytjendamál og ýmismerki þess að rasismi og íslamofóbíu útlendingaandúð grassir í samfélaginu. Til að ræða þetta eru hingað komnir tveir ágætir menn. Það Haukur Þór Þorvarðarson sem hefur skrifað hvað masterið gerðum íslamofóbíu. Já, það rétt. Og Kristján Þór Sigurðsson sem hefur skrifað doktorsritgerð íslamska samfélagið á Íslandi. Já. Herðu, ég veit ekki hvernig við að taka þetta. Hefur kannski að byrja á því að svo allir skilji hvað er íslamofóbía? Já, það sko, íslamofóbía sem sagt ekki, hefur verið svolítið vandræðabanna skilgreina nákvæmlega hvað það og hvað það ekki. Já. Og hérna, það var 1997 fyrst sem að kom út skýrsla í Bretlandi, það sem var fyrsta skipti reynt að skilgreina það á eitthvað svona afmarkaðan hátt og það var líka fyrsta skipti, það hefur á sér eldri sögu en þetta hefur hugta sko, en það var fyrsta skipti sem að var reynt að skilgreina það á svona eitthvað svona skilgreinaðan máta og það var svona public, það var opinbert sem sagt, skýrsla var, og það er þetta skilgreint sem sko, svona viðþorf, fordómar viðþorf gegn múslimum, gegn íslam sem byggjast svolítið á það eitthvað svona óta undir alda sko, þessum þetta kalla tala um fóbíu og þetta fyrst og fremst bara svona mjög marglaga svona andúð bara almennt gegn múslimum, gegn íslam og hérna þetta hefur verið svolítið það hafa margir verið að bera saman sko íslamofóbíu og sko antisemitisma sem svona lýsir sér á svipaðan hátt en það hefur svona ólíkar sögulegar svona pólitískar hérna skírskotanir til dæmis á síðustu öld til dæmis í þriðja ríkinu þá var antisemitismi sko svona það var kerfið sjálft, það var stjórnvöld það var kerfið, það var fjölmiðlar bara systemi sem að var að bara ofsækja gyðinga sem sagt með sínu antisemitisma sem endaði náttúrulega með helförinni. Í dag er þetta þannig að hérna það er sumst er til dæmis antisemitism bara ólöglegur það bannað að hérna þetta er náttúrulega fara algjörlega út úr öllum böndum núna eftir þetta hryllingin á Gaza. En í dag er islamofóbía svona kerfisbundin. Hún er sett inn í lagakerfi sumst sem þetta klæðina og þannig slíkt og hérna í dag er náttúrulega bullandi antisemitism út alla Evrópu og Íslandi líka. En þetta er það er svona við kaffiborðið sko. Það er ekki frá stjórnvöldum. En islamofóbían er náttúrulega líka við kaffiborðið en hún er líka sko hérna í kerfinu frá stjórnvöldum, valdhöfum, fjölmiðlum og svona opinberri orðræðu og við getum bara til dæmis bara vísað í hérna sögulega hérna færslu hérna utanríkisráðherra hérna tjöld á hinum heilaga Austurvelli. Já. Sem náttúrulega var bara eins og þú hefur verið svolítið að tala sko bara var bara bensíni sem að kveikti bara glóðir sem hafa reyndar verið hérna mjög lengi sko. Það sem hann lýsir sko, ég man ekki hvað á, manstu lýsingarorðið sem hann notaði? Nei. Það var eitthvað svona, eins og það væri óreint og... Já, þetta var óreint. Það var úr þeirri kategóriu. Já, og svo var hann nærið að tengja þetta við ykkur að glæpastar sem ég, þetta var bara, þetta var svona, þetta var mjög lélegu dulmóli. En er ekki umræðan sérst íslamofóbíu, að við þurfum skilgreiningu henni, byggði á því að sömu leiti að því að þetta byrtist eins og rasismi, en þeir sem ástunda þetta að segja nei, þetta er ekki rasismi, þetta beinist ekki gegn tiltölum kynþætti, heldur beinist þetta bara gegn, ég er bara ósamanlega trúabröðum, og til að trúabröðin hafi bara slæm árið á samfélagið og einstaklingana. Rauninni, eins og ég sé íslamofóbíu, þá er hún menningalegur rasismi. Þannig að það er svona... Ef við hugstum okkur svona kannski torg, þá eru svona í fjölmenningarsamfélagi þá eru svona vissar, það er ein svona ríkjandi menning og síðan eru svona hinar menningarnar. Sko. Þú veist að það að sem verða þá líta henni ríkjandi menningu og svona þú veist þessi hugmynd um þú veist, við, hvað gerir við að okkur og það sem er svo hættulegt í svona orðræðu er að það, hún getur farið út sko, við og þau eða, þannig að þeir sem eru svona jaðarsettir þeir eru upplifað sig svona eins og að
ok, ég er ekki velkomin hérna, þú veist, það er að mér sótt og þú veist, að ég á ekki heima í íslensku samfélagi. Mm. Þannig að hatur svo ræðan og islamofóbían gerir það verkum að hún svona íti fólki eða jaðarsetu það. Mm. Það getur átt við fleiri hluti, við getum ímyndað okkur ráð þeirra sjálfstæðisflokksins sem stendur inn í þingi og segir sko heimilin á Íslandi hafa aldrei haft það betra. Og þá náttúrulega upplifir kannski þriðjungur fólks að hann, við höfum aldrei haft það betra við. Þá við er ekki, ég og mín fjölskylda, við höfum ekki haft það betra og við höfum allar til hnífs og skeiðar og þannig að við höfum ekki með í þessu snillingi. En rasismi og íslamofóbía er eitthvað meira heldur en þetta. Það gerði sko hérna á vissum tíma, hérna sagt, í þessum, það sem að sko, þetta er mér svona verið rannsaka þegar svona bara rasismi sem byggir á einhverjum líffræðilegum hugmyndum um litarhaft og eða annars líkt. Að það svona umbreytist, svo umræða hún umbreytist í sem sagt svona menningalega rasisma, að þeir sem voru með þessar hérna skoðunir og voru að yrðingar, fóru að tala meira um menningalega hópa, frekar en sko litað hópa út af því það var bara hérna ekki tísku lengur, það var frækt sko, þetta var í Bretlandi hérna English Defense League sem sagt, sem var svona nýnasista. Flokkur sko eða klíka, þetta voru svona skinheads í Doc Martin stígvelum og svo leis, og þeir hérna voru rasistar sko bara og voru að ráðast að fólk út á götu og svona voru bara frekar og sérmennandi lið að þeir sáu þetta, þeir voru ekki að fiska mikið með þessu og þannig að þeir fóru að breytum stíl, þeir fyrsta lagi fóru að klæða sig í jakkaföt og hérna og fóru að tala um menningu og það er þetta klassiska sem við þekkjum alltaf menning þessa fólks. Þetta fólk er með svona menningu en hún er öðruvísin okkar menning þannig að við getum ekki skilið þá eða þau og þannig að þegar verið er að tala um sko og þannig að, menningin svona framangerð bara eins og bara húlutinu var þannig að þetta varð svona bara svona skilgreiningaleg svona transformasjón á þessu hugtaki og það var til dæmis skrifu ritgerð það var nokkur nemendur í háskólanum í Bifröst og nokkur ár síðan skrifuðu ritgerð um það sem voru skilgreina sem sagt menningalegan rasisma sem og þetta náttúrulega er það sama, þetta virkar á sama hátt, þetta hefur sömu afleiðingar og þetta hefur sama markmið sem sagt. Það er bara búið að breyta orðfærinu. Það er bara klæða henni fínni galla sko. Það breytir ekki miklu ef ég segi við hérna palestínumanninn að palestínu arabar séu vandróskadri heldur við og merkilegri kynþáttur eða að ég segi við hann að palestínumenn koma út úr sko menningu sem að er ósamrýmanlega okkar og gæti eyðilagt okkar menningu alveg á sama hátt og er að vera lægri kynstofni. Í rauninni snýst, þess að menningalegur rasismi snýst ekki um eins og ég skil hann kynstofn. Þetta snýst um að þú ert með sagt, þetta verður til úr nýlenduhyggjunni að þú er sérsagt með hinnar síðvættu þjóðir eða civilized nations hinnar Gesalapa sem vilt svo til að þessi alveg sama hópu sem er að bera út ljósið og þú veist og Frans Fanon hann skrifar þetta að þú veist að þetta sé svona þú veist til þess að runni að stjórn þetta er runni stjórntæki til þess að hérna sem sagt, að þau nýlenduherrarnir notuðu þetta til þess að segja ok, nú erum við hérna komnir, við erum með þú veist, betri sem sagt, menningu en þið, við erum betri gildi, núna verðið þið bara að gera svolítið að taka upp nýja siði. Þetta sést að á okkar sögu að við erum með meiri árangur og þarlegandi erum við betri en það vil svo til að þetta er nákvæmlega sama fólkið og var með sko kynþáttarassism og þetta beinist nákvæmlega sama fólki. Já. Sama, alveg nákvæmlega sama. Og það var áhugavert að þeir tala hérna, nýlendu tíman sko að það er mér þekkt til dæmis í Egyptalandi þegar Bretar sem sagt voru lögðundis í Egyptaland þannig að krónin held ég það var svona þekktur svona nýlendu stjóri þar algjör rasisti og svona nýlendu böðul sko og konan sem var þóttist vera feministi og þeir voru að reyna að allir að svona frelsa þessar egyptsku konur frá köllunum, frá klæðnaðinum frá trúabröðunum og hérna nema það hefði þau áhrif að menntun kvenna sko minka á þessum tíma en það hlægilega við þetta var það að þessi sami maður hann var formaður samtaka í Bretlandi sem var að reyna að koma veg fyrir það að konur fengi kosningarétt þess að hérna sjöfrægundur í hérna Bretlandi sínu tíma þannig að hérna en þetta var sko
þessi menningarlega rasism, þetta er svona semst eitthvað svona hugtaks og það er þetta til frekar nýlega tilkomið. En það er verið að sko, rasism gengur út af það að mismunna fólki eftir einhverjum litarhafti eða einhverju og menningarlega rasism gengur út af það að mismunna fólki út frá einhverjum ákveðnum menningarlegum þáttum. Þannig að þetta er nákvæmlega sami hluturinn. Hann virkar eins og hann hefur sömu afleiðingar þannig að eins og maður segir ef að hérna öndin kvakar og flýgur og syndir þá er það önd. Íslamofóbía á Íslandi? Mikil. Algjör. Það er verið sko þegar ég byrjaði hérna, áður en ég byrjaði svona minni rannsók þá hérna var ég var dálítið mikið útlandu kom hérna heim og þetta var í kringum múmisteikningarnar í Danmörku. Og þær voru mikið til umræðu hér á Íslandi í einhverjum kjaftaþáttum og fjölmiðlum og þá var fullt af fólk, þá svona fór þetta lið að koma fram sem satt svona sem voru á móti múslimum og Íslam. Og hérna, en þeir voru svolítið vandræðum því að sko múslimatir á Íslandi, þeir voru ekki til vandræða, vissi ekki hverju þeir voru og hvar þeir voru og þeir voru ekki að gera af sér, þannig að þeir þetta flytja inn sko grílusögur frá Malmö og Oslo og annars líkt til þess að reyna að búa til eitthvað svona, eitthvað óta sem satt og hérna. Og það var, ég man, þetta var í sílur eigast, þetta var verið að draga fram eitthvað lið þetta sem voru að vara við þessari hættu. Þessum múslimar og jafnvel þá þegar sko múslimar í Íslandi hafa kannski verið 1000 eða 1200 eða eitthvað það var þá voru sumir fallir að tala það nú væri þyrftum að passa okkur þeir gætu fara að taka yfir og hérna og það er svona þessi klísa sem er svona fjarstæða kennd en hún er notuð og þannig að þetta er búið að vera svona glóð í raun og veru sem er svo helt bensíni á öru hvor og hérna 2013, 14, 15 þegar Jóngnar hérna efndi lofur borgar yfirvalda og lét félag múslimar fá lóð moskubyggingu, þá gaus þetta upp með svakarum að látum. Það bara gaus svona upp og skapaði eins og maður segir svona siðfár, svona moral panik, það sem að sko allskins aðlega stjórnmálamenn og einhverju svona kjafta stjættir fór í gang með það að hérna bara var að við nú vera að koma nýtt Tyrkjarán og hérna, það var mjög vinsælt að vísi Tyrkjaránu, þá spruttu upp svona bloggsíður og svo setna mér svona Facebooksíður það sem að var alveg svona stæk islamofóbía og þetta hérna og þetta var í smá tíma svo einhvern veginn svo allt á Íslandi, svo kemur eitthvað nýtt vandamál að fara að tala um það en þetta er það var ekki hollendingur sem stóð fyrir tilkjæranum var hollensku skipstjóri já, hann var hollensku skipstjóri, sko, þetta voru einhverjir bara svona mercenaries og hérna, ég held ekki verið neitt tyrkja á skipinu, sko en hérna, þessum skipum en svo hérna, aftur hérna núna, sem sett við þetta fáránlega umræðu hérna innviðina og hælisleitundur og flotta fólk sem er að það hver heilvita maður sér að þetta er svo mikið steypa að hérna, þetta virkar eins og þú verður nýttir að vera það að benda á þetta virkar alveg, þetta er bara það þarf bara að skvettast með olíu þegar glóðin er alltaf þarna og þetta hefur eitthvað slökna það er spurning hversu lengi það verður en þetta er jafn ógeðfyllt fyrir því sko. Ok, en á hverju er glóðin hann hvað er það sem að fólk ég held að sé út af því að það er bara sem sagt einhvers staðar búið að allavega mínir viðmælendur þeir upplifa það að þeir séu bara ekkert velkomnar á Íslandi ein kona sem ég tók við tal við til dæmis hún er og að nemi hárgreyslu og hún gat ekki klára námið vegna þess að hún fekk ekki sem sagt, starf eða þú veist starfstækifæri til að starfsamning starfsamning já, hárgreiðslustofu sem dæmi sko, bara því hún lappar inn með slæðu að þú veist að þannig er henni bara sagt að þú veist að þitt bara út eða þú ert með slæðu þá getur þú ekki verið með og þetta fer svona í undimöfnum fólk sko. Eitt sem ég talaði við hann sem er trúvendingur eða konvert, fæðir hann sagði við hann, nú verður bara nú skaltu skammast þín, þú ert orðin múslimi. Þetta er svo þú erum óvinin. Þetta er eins og torgið, þú veist að ef, eins og fánarnir á torginu, þegar þeir eru orðnar ofsýnilegir þá er einhver að stíga niður fótunum og segja stopp. Þú veist, þegar þetta er svona þú veist það er ákveðnir hluti sem er að sjást á torginu, en ekki allir, að það er ekki... Sumir er ólöglegir. Já. Svona...
En það eru viðbrögð samfélagsins, en ég er að velta með einhverju glóðinir, hvað er það sem að veldur því að einhvern fólk, stórir hópar, því að við erum bróðstöku við, hérna, þóla ekki fólk frá þessum heimsluta, með þessi trúabröð? Þetta er löng saga, sko, þetta er náttúrulega á sér saga langt áttir í aldir, sko, í Evrópu, samskiptum Evrópu við, sko, Norður-Afríku og þessi svokvöldu Miðsturlönd. Alveg aftur til sko bara Márana og Íberíu skaganum og krossferðirnar voru náttúrulega hérna sem voru bara evrósk útrásar hreyðiverkastar sem ég skilur í margar aldir og síðan þessi sem var upplifa sem ógt frá ottamannveldinu og síðan náttúrulega bara og svo fer þetta náttúrulega í overdrive sko eftir fyrir heimstyrjöldina þegar sérstaklega englendingar og frakkar eru að leggja undir sig þessi annan arabaheim sko og gera það nýlendum. Og þá, og náttúrulega með stríðsrekstri og síðan þessi stríðsrekstur hefur verið síðan, þú veist, við getum að einhverju leiti og þetta toppar hann í Afganistan, Írak og Sýrlandi og núna í svo Gaza, sko, þetta er endalaust stríðsrekstur í þessum heimi með herjum sem sagt vesturvelda og til þess að réttmæta þetta, réttmæta hann að stríðsrekstur hafa sem sagt kjósundur lið með sér, það þarf að afmennska þessa araba, múslima hvað maður kallar þetta sem sést, maður lifa þessum svæðum og endalaust hamra því að þeir séu hættulegir þetta séu hryðjuverka menn og þú veist, þú sprengir einhverja borgi tætlur og drepur 100.000 manns og svo er eitthvað sem verður vola reyður og gerir eitthvað þá er hann hættulegur og þannig að þetta býður og þetta meira sem hér á Íslandi á sér þetta langa sögu og það er mjög áhugavert sko, talandi með þessa glóð sko, og Tyrkjarán er alveg svona bara central atburður sem að breytist í svona hérna eitthvað hugtak sem að er endur virkjað alltaf við tækjafæri og til dæmis hérna var það þannig þegar eftir Tyrkjaránið það eru rosalega góðar heimildir þennan atburð, það eru mjög svona óáraðanlega, það eru náttúrulega mjög sko svona ekki sko skakkar mörguleiti en hérna það sem að gerðist meðal annars að það voru settar sögur mjög svona neikvæðar sögur og myndir í sálmabækurnar. Það sem það var einhverju sálmar, kannski fólki var að fara í kirkja á sunnudögum og þetta er kannski eina sem að kannski las og var að syngja sálmar og þá var verið að syngja þennan vonda Tyrkja og þennan vonda Múhamed eitthvað bla bla bla. Þannig að sko að þetta var sett inn í sko þessum hugmyndum sko þessum and sem að við getum flokkað sko þegar maður veit ekki hvort það er þetta flokka þetta beint sem einhver islamfóbía þetta er samt að sama meiði. Þetta þessi svona smyglað inn í hérna bara á hérna bara 17. og 18. öld bara inn í bara þetta sem fólk er að gera og svo náttúrulega hérna og svo náttúrulega eru Íslandingar sko ekki einir í heiminu þó þeir haldið að stundum að þeir náttúrulega flytja þessar hugmyndir inn sko og við oft kallaði þetta svona innflutt hérna angist sko það sem er verið að flytja inn eitthvað sem gerast annars staðar þess að reyna að heimfæra yfir á Íslandingar aðstæður til þess að viðhalda þessari hugmynd og það hafa verið sko, þannig að Bjarni Randver, hérna Sigurðsson, hann er trúa bara fræðingur, hann skrifaði svolítið um þetta, hann kallaði þetta bara hreinan og beinan bara, þetta eru svona aðgerða sinna, þetta eru skipular aðgerðir sem ákveðnir íslenskir aðlar sem hafa verið með svona skipulaða islamofóbíu og útgáfu og annars slíkt, sem að fá, eru í samvinnu við erlend svona samtökar og talaði meina islamofóbíu iðnað, sem er hérna sérstaklega í Bandaríkjunum og hluti í hérna Evrópu líka. Þetta er ofboðslega vel fjármagnað einhverjum ríkum sko evangelískum síjanistum í Bandaríkjunum og líka síjanistum í Ísrael. Það sem fullt af fólk bara vinnu við þetta og þessir íslensku aðilar sem sagt hafa verið hluti af þessu þannig að þetta er ekki eitthvað svona tilfallandi, þetta er skipulög aðför að ákveðnum þjóðfélagshóp. En þú veist Samuel Huntington hann kom í bókina 1996 The Class of Civilizations það sem er, þú veist, talað að hérna sagt að menning múslima samræmist ekki eins og frá líðræði eða hugmyndunum mannréttindi eða hérna liberalismanum hérna frálshyggjunni að það þó að til dæmis hann tekur upp dæmi eins og hérna Mustafa eins og hérna Atatürk sem reyndi að nútíma væða hérna Tyrkland og Reza Pahlavi sem reyndi að nútíma væða leppur bandar ekki hérna, Íran með því að banna slæðuna að þú veist að skilur að þessi hugmynd að þú sérst að stýr úr því gamla inn í nýja
að þú veist þetta er þú veist þannig að þú veist þessi menningalegi hérna rasismi, þetta er svona svo hugmynd að þín menning sé bara óæðri, þú sért bara einskis virði Þetta er náttúrulega bara politist projekt, eins og var að tala bara afmiska fólk til þess að með þú ert að kúa það ádrepa það, þetta var gert náttúrulega sko á hérna nýlendur tímanum sem þau þræla þetta yðnvæta þræla verslun sko yfir Atlantshafið það var náttúrulega sko það voru allir helstu sko evrópsku heimspekingarnir voru því að afmennska sko svarta afrikana sem sagt þetta væri bara eins og dýr þetta væri allt í lagi að hérna fara svona með það sko þetta er náttúrulega sama hérna hugfæra og þar við getum nú heldur betur sé hvernig þetta er að birtast í dag sko í sem þau Gaza hvernig Ísraels stjórnvöld tala sem sagt og hvernig og talandi sko þennan vestræna sem vestræna yfirburðaríkju lýðræði frelsi og allt þetta blablabla og þetta er bara komið í ljós hvað er mikið innantótt kjaftæði það er engin stoð í þessu, þetta er bara eitthvað hræsnistal það er sem sagt aldarlegum hugmyndum að þetta sé ósamræmanlegt hérna okkar samfélum ég var hérna bjó smá tíma í Frakklandi og þið kannski sé við að í París er hérna Moska sem er mjög góðum veitingastað sem að margir hafa farið og farið sem er hennar rétti á gamla dýragarðinum. Þetta er byggt af franska ríkinu. Eftir að franska ríkið ákveðu það að verða sekúlíral samfélag. Raunverulega má franska ríkið ekki koma nálægt neinum trúabröðum af því það er bara aðgreint. Og svo 19. öldinni þá var Frakkland mikið hérna innflytjendaland og við getum leikið okkur hérna þylja upp fræga frakka og við getum alltaf rakið á annarkort til Ítalíu eða Spánar eða Póllands eða eitthvað svo leis þannig að Frakkland var mikið degla og fólk kom allstaðar og einhver leiti þá dróst fólk inn og hafði áhrif á menninguna að hérna margt sem að við höldum að sé franskt er það ekki heldur er það sótt yfir í alveg frá bístróin og alls konar við getum farið það þangað til að kemur að innflutningi fólks frá Norður Afríku og þá taka frakkarnir það ákvörðun að þetta fólk getur aldrei samræmst frönsku samfélagi eins og þar. Þannig að við búum hér til sko múslimst samfélag innan Frakklands og ef að þú ert múslimi að þá getur við lifað inn í því samfélagi. En síðan adressu við alltaf það samfélagi ekki einstaklega innan þess eins og við gerum við alltaf hina heldur adressu það sérstaklega sem heild. Og þess vegna en byggðu þeir upp sko Mosku eða kirkju fyrir þennan hóp sem að var illa bannað sem hvað sko stjórnkerfinu að koma nálaðt öðrum. Já, í dag eru sko er sérstaklega löggjöf sem á bara við múslima í Frakklandi og þegar þú vart með eitthvað þjóðríki það sem eru sikur lög fyrir ákveðna hópa þetta er apartheid. Já. En þetta er inn í Evrópu sko. Já, þetta er bara Frakklandi. En málið er það sko samskipti þessi Íslam þessi samskipti sko þetta er svo mikið misskilningur, þetta er svo mikið sögufölsun sko þessi að samskipti þessi Evrópu við sem sagt þennan múslimska heim eða araba heim eða hvað við kallum það. Að þau hafa alltaf verið fjandsamleg. Þau hafa ekki alltaf verið fjandsamleg en þau hafa alltaf verið mjög mikil. Og menning svona menningaleg gagnkvæm menningaleg áhrif hafa alltaf verið mjög mikil. Og til dæmis hérna það eru flestir sagfræðingar á því til dæmis að sko endurreisnin með renaissancein hefði aldrei á sér stað nema fyrir áhrifum sem múslimska araba komu með starfræðina og stjörnufræðina læknisfræðina komu með þessi vísindi frá komu bara með grísku arfleðina aftur og grísku heimspekina og öll þessi raunvísindi sem sagt og hérna og fyrir utan það bara tala Frakkland sko croissant sem er náttúrulega mjög franskt croissant því er náttúrulega hálmanni þetta er svona tyrkneskt fyrirbæri sko og hérna þannig að sko að áhrif sko bara menningaleg áhrif sko sem sagt maður veit ekki hvað maður á kattið sundar þetta er að því maður minnst alltaf leiðlega að vera alæfa hvernig getur kallað þennan múslimska heim arabíska heim eða hvað þetta nú er á evróska menningu eru bara mjög mikil og náttúrulega öfugt svo breytist þetta allt hérna á nýlendu tímanum sko því þá verður þetta náttúrulega bara stríð þá er verið að leggja undir sig heilu bara sko heimsálfunar skilur með einhverju ofbeldi og síðan að eðlilega hefur ekki verið friður síðan að eðlilega eru margir fúlir og reiðir og hérna og síðan náttúrulega þegar hérna þessi gömlu nýlenduveldi sem er ekki lengur nýlenduveldi
hérna búa til nýtt nýlenduveldi sem heitir Ísrael sko, sem þetta síjónast er ekki þar sem er bara bóstaðlega tróðið þarna inn með ofbeld og grimmt og við vitum hvernig það er í gangi núna og þetta hefur bara skapað þetta hefur til dæmis skapað sko það til dæmis vera það vera etja saman sko kristnum og múslimum og gyðingum þessir hópar hafa lifað mest allan tíman í frið og spekt í Norður-Afríku í Miðausturlöndum í Palestínu og hvar sem og það ekki fyrir en þetta ísraelskir stofna sem að þetta fer allt í bála brand og Ísraelsmenn voru þessi síjónastar voru til því að sprengja upp sko síjónast sínagógur í Bagdad á sínum tíma og terrorisera semst gyðinga til þess að smala þeim til þar til fylla upp landið sko í Palestínu sko og hérna þetta það eru sko arabískir gyðingar sem að skrifa sagfræðingar sem að skrifa þetta bækur sko þannig að þetta er alveg þannig að þessi góðsurnum að það hafa alltaf verið eitthvað ílska og spenn og eitthvað átökanum milli það er náttúrulega hafa þú veist hvernig nefn bara með ef við tökum bara Evrópu ef við tökum Þýskaland og Frakkland og Bretland þessi þrjú stærstu öflugustu ríki Evrópu það hefur hafa ekki beint verið til friðs svona síðustu 500 árin sína milli skilur þannig að þetta hefur ekki það en þetta hentar pólitíkinni þetta hentar þessari við notum nú bara gamla klisju heimsvaldastefnunni og stjórn yfir mestu sko mikilvægustu auðlindum í heimi orkuauðlindum í heimi það er meira eiginlega ástæðan fyrir því að þessi til dæmis þessi islamofóbía hún er bara fabrikar hún búin til þessi réttlæta þetta að þú nefndir það þarna áðan hvað það var mikill iðnaður að þá ætlaði koma með aðra svona smásögu það var hérna ég þurfti að kynna mér Tógó og Vestur-Afríku á tímabili og þá var ég staddur í Danmörku og fór ég inn í þar stærstu bókabúðina í rekkan sem að var sem sagt lönd og það voru svona eins og tveir svona sikkur metrin upp úr niður úr. Þar held ég hafi verið svona 89% af bókunum var íslam og mest það hversu illt það var konumorð, sæmdarmorð, sharia-lögin, umskurð stúlkubarna, fólk sem hafi verið rænt og endurheimt. Það var eiginlega öll heimsmyndana sem eru náttúrulega sérstætt fyrirbriði að þeir eru búin að vera eiginlega í þessu ástandi sem við erum kannski að þetta inn í búin að vera í við 20 ár. En þetta er það sem menningalegur rasismi snýstum. Hvert að fólk til þess að fara bara ef það statt einhverstaðar að fara út í bókabúð og athuga hvað sko bóka iðnaðurinn hérna býr til handa okkur heimsýnina. Hann er meir og minna litaður af þessu. Menningalegur rasismi snýstum að afmynda menningu þú veist eins og kúaða að gera hana þannig að hún að sá sem verður fyrir þessa menningalegu rasisma fyrir upplifa að hann sé eða hún sé bara óæðri bara fórnalamb bara fangi kona með slæðu upplifa sé bara eins og hún sé já, að hún þó hún velji sjálf að vera með slæðuna þá eru máli sem fórnalamb að hún sé kúð kona að hún sé þessa óæðri þessari já, sterku konu þessari fellkonun eða við getum ímyndað okkur hvaða stereótypi sem að hún sé einhvern veginn það verða frelsana þú veist þetta þegar er svo að hún sé sem sagt bara einhvað eftir á eða hún sé já bara Er það meiri sæða í oktober-nóvember að það voru Íslendingar að segja það að þeir varu að styðja Ísraelsmenn í því að frelsa palestínu menn frá Hamas Þetta er gákur fyrir það. Sko, því hérna, talandi þetta, sko, þessi bækvartanum sem bókahillur hérna í Danmörku, það er ein kona mannfræðingur, hún er hálfur, hún er palestínskur bandaríkjamaður, sem sagt, hefur verið lengi bara við, hérna, Kolumbíu háskólinni í New York, mannfræðingur sem hefur verið að mikið að starfa mikið áratugum saman í, sem sagt, þessum, sem sagt, Araba heimi mikið í Egyptalandi og hérna, og aðalegur að rannsaka, sem sagt, heim kvenna og hún einni bók sem hún skrifaði, það sem hún er akkurat að skrifa þetta, það sem er að spyrja hvort að múslimskar konur, hvort að þurfa að frelsa múslimskar konur, og hún svarar því bara neitandi, en hérna hún er þar það er eitt kafli sem er að taka fyrir sko, það sem hún kallar svona til dæmi svona flugvöllar bókmenninnar, það var að tímabili sem að var í öllum flugvöllum og í öllum svona sjoppu voru svona bækur sem voru skrifar svona svipnum stíl og þú ert að tala og oft einhverja svona
pseudo skáldsögur einhverjar sem að voru svona gerði þess að búið til einhverja neikvæða mynd af þessum menningarheimi. Og kona sem hafði gifst múslimskum manni sem var síðan rændana og ættin þurfti að hafa hansana. Þetta er not without my daughter. Já, svo fullt af svona bókum nema það að hún fór að skoða sem sagt, þessa bækur, hún fór að skoða höfundana, hún fór að skoða það sem að gáfi þetta út og það sem að fjármögnu þetta. Og ég er að tala um hennan islamofóbíu iðnað, það er nákvæmlega sama liðið sem að stendur á bak við þessa útgáfu. Og þetta er bara fjármagnað pottið og svo fá þessar þetta er oft konur sem eru að skrifa þetta, fá mér mjög vel borga fyrir þetta, það er eitthvað að selja þessar bækur og lifa því, fá bara, þetta er bara, nú skrifar þú hérna ykkur bók og fær bara hérna $1,000 eða eitthvað og hérna, og þetta er hluti líklega meira $1,000 já, sem það, og þetta er bara hluti af þessari framleiðslu og svo er bara einhverju saklýsingar svo þú og ég að fara í flug til köpinn eða eitthvað og erum að bíða út að kaupa þetta og svo erum að lesa þetta og svo er næsta bók svona líka og þessi rekki sem þú ert að lýsa þarna og hérna, og til dæmis allir þessar klísu horror klísu sem þú varst að telja upp áðan, já, fyrir utan það að það eru náttúrulega ekkert gæslega, þetta hefur ekkert með neinn trúabröð að gera, þetta er hvorki með íslamni, kristni eða neitt slíkt sko að hérna, en það er alltaf verið að setja þetta yfir á, það partur af þessari afmennsku líka sko og hérna þannig að þetta er sko og ég er alveg viss um það með sko nú þekki ég utanríkisráðherra ekki neitt og hef ekkert áhuga að kynast honum En hérna, segið hann bara hér, en hérna, ég er alveg viss um það að hann er í einhverjum samskiptum við einhverja aðila erlendis, sérstaklega kannski í Bandaríkjunum, sem eru á þessum sömu buxum, sem hann segir, að þú nú störtum við bara einhverju svona, sko, og hérna, og eins og er náttúrulega bara auðlust líka þessi flokkur hans er náttúrulega að hrapa, sko, og hérna, þetta er náttúrulega. Ok, ef að þetta er glóðin, hún er bæði aldagömul, en hún er líka sko, hérna, stigvaksandi alveg frá hérna, nýlöldutímanum, en frekar út af sko, kapplaupinu um orkuna og síðan hefur hérna, stjórnmálamönnum næst það, það er þetta að nota þessa andúð til þess að komast í valda og framfylgja svo okkur allt annar í stefnu. En þá er það hérna olían sem að vera hella, ef að það er sko ógnin sem okkur á að standa að hérna þessu fólki núna. Það nýtur að hérna, kenningin það að það sé að grafa undan velferðarríkinu okkar, að þau séu að ná undir sig Evrópu. Það mjög áhugavert, hérna ég mitt, svo Hanna Arendt, hún talar, skrifaði mikið hérna hinn ríkisfangslausa. Og sem sagt að þegar fólk er ríkisfangslaust og sem sagt og leitar á sem sagt þá verður svona ójafnvægi milli hérna sem sagt velfararíkisins og hérna hvað maður að segja, þú veist þessa hugmynd sem sagt mannréttindi og hérna þú veist þeim sem er svona haldið utangar hælisleitendur þeir svona verða milli skips og bryggju þetta er mjög áhugavert hérna, og til að samfélaginu nóti ekki sömu réttindi og við hinn, það er nú bara við með megnar innflytjendur sem er fá ekki að kjósa hún er að tala um réttin til réttinda réttin til réttinda, réttin að hafa réttindi þú veist ég verður að sanna það Ambagen, hann talar um eins og homo sakker, bara rétturinn til lífs eða þú veist, þeir að þú veist að þetta er svona komur að segja þú veist að þú ert heima en ekki heima að þú sért svona já já, mitt bara rétturinn að hafa réttindi þú veist bara þú veist að vera í kerfinu þú sért það hluti af þessu samfélagi sem já, gera, þú vilt vera inngild eða inngildur, þú vilt taka þátt en þú veist, þú ert öðruvísi, þú ert ekki alveg bonafide Íslandingur. Það getur verið formlegt en þú getur líka verið trúvendingur og þá einhvern veginn já, þá ertu svona, já þú ert komin þanga, þú ert ekki lengur þú veist, á þorrablótuna eða þú veist já, þú ert sambikennitur og ríks þetta getur verið formlegt já, en þú veist, skilur við getur þetta formlegt, eins og að ég er að taka dæmi af innflytjendur sem að borga hérna skatta að þeir fá ekki að kjósa já, akkurat. Þetta getur líka verið óformlegt að ef að þú ert með reym eða eitthvað að lítur út þessu stúlendingur að þá bara færðu fyttar ekki inn í hópinn og hérna. Erlend nafn, arabísk nafn. Erlend, það er náttúrulega þeir sem að margir, ég meni að þau bara fyrir, ég held að við erum sko 15 árum þegar Pólverja voru að segja við mig að þeir eru að vera að sækja til dæmis leiguíbúð
að þá hérna væruðu að hugsa að skipta nafn. Það var aldrei svarað. Nei. Það er svona bæði formlegt og óformlegt það sem að þeir eru haldið frá. Já. En ég að tala hver ógnin, af hverju ættu við, sem eru þá ekki þeir, að sjá ógn í fólkinu. Hvað eru þeir að grafa undan minni tilveru? Mér er meina ef að þú ert hérna í næsta íbúð, ert múslimi og hérna... Bara lífi við það að þurfa einhvern veginn að snúa að mekka fimm sinnum á dag og ekkert að þessu trufla mig. Þetta snýst torgið. Hvers konar torgsmynd viltu sjá? Viltu sjá? Já, ég er ekki að spyrja það. Ég er að spyrja það. Það vera ala á ótta okkar. Og hvað er það sem við eigum óttast? Þetta er náttúrulega bara fyrst. Þetta er náttúrulega það sem er effektið við, það sem að virkar við þetta er það. Þetta er ótti við eitthvað sem er öðruvísi og hérna ókunnugt og fólk er náttúrulega oft bara hrætt við það sem þekkir ekki og skilur ekki. Og hérna, og þess vegna til dæmis er hérna svo mikilvægt með svona islamofóbíu þar að beina þessum fordómum að hópnum. Einhverjum bara hóp sem heitir múslimi. Og hérna, og það hættur að sem gerist, bara mannleg samskipti, það hættur að sem gerist ef þú fer að kynnast einhverjum af þessum hóp. Þá breytist afstæðin algjörlega og þá hverfur þessi ótti. Það eru kemst að því að þetta er bara sko venlegt fólk sem er að er að hérna vill að börnin sín verið hljómsveitastjórar eða eitthvað skiluru. Og hérna þannig að þetta er náttúrulega fullkomlega tilbúin ótti og þetta við erum að tala sko eins og bara Vesturlöndu, bæði Evrópu og hérna Bandaríkjunum, það hefur bara verið rannsakað. Það er endalins verið að sko megin óttin við múslimar það þeir eru hryðjuverkamenn. En svo þegar þetta er rannsakað, svona hryðjuverkamenn framinn á Vesturlöndum, bæði Evrópu og Bandaríkjunum, svona allavega svona 80% af þeim eru framinn af hvítum öfgahægri þjóðni sinnum í báðum stöðum. Í fæstum tilfellum er þetta múslimar. En það okkur er alltaf sagt að þeir séu hættulegastir og fólk trúir þessu alveg eins og að trúir því að tjaldbúðanir og austurvelli séu ógnuð okkur. En þetta er náttúrulega hefur ekkert með raunveruleikan að gera. Þetta er bara búin til eitthvað svona gríla og draugur og sem því miður það bara virkar þetta. Fólk er oft auðtrúa og, og þetta sko ég man að þú veist að tala hérna með hann alltaf fandal sko, sem þetta við sko þessar hugmyndir að koma ofan og þetta bensíni kemur á ofan en glóðin er þarna niður í skilinu og þetta vitar, svo skvetta þessu bara svona á og þetta er líka utan að heimi ég meina hryðjuverkamálið sem frá 2022 að þessi tveir strákar þeir voru tilbúnar að fara inn í moskur og höfðu áform það að ráðast á múslima og það Þeir eruðu fyrir áhrifum frá Anders Breivik og... Hérna sem þetta ármúlum, þeir ætla að fara í ármúlum moskóla hér, sko. Og múslimar á Íslandi voru varaði við. En sem dæmi, þú veist, 2008 þegar ég var flytt hérna út til hérna, Sáti Arabi, allir að arabiskunum, þá hérna, sem sagt, kom í góð, hérna, sem sagt, vinur fjölskyldunar og settist niður með mér og sagði bara við mig að haukur, ef þú ferð þarna út, þá verður þú bara, Ég hættulega, þá sagði bara, þá ert þú bara í stór hættu, þú verður bara... Svoðin í mannendupotti? Já, bara drepin á flugvellinum. Þessi hugmynd að austrið, við horfum að þetta svona frá orientalismanum, að austrið stegið svona vilt eða eins og Basha Murad syngur vilt að vestrið, vilt að austrið, og bara að ef ég myndi flytja út þá meðal ég bara líf mitt búið og svona reyna að hræða mig sko. En er það fyrst og fremst að ég er að skilja islamofóbíu það sá sem er að útbreiða fóbíuna er það fyrst og fremst óttin við hryðjuverk, maður sér þetta náttúrulega að maður ekki verið lengi á Facebook til að sjá það ef við hleypum þessu fólkinn eru við að kalla þetta yfir okkur og þetta eru oft hryðjuverk það er líka einhvern veginn svona leggjast á kerfið og grafa undan hérna velferðarkerfin okkar misnota það er nú kannski aðra innflytjendur þannig séðin en þetta er bara gömul svona kallað þetta er eitthvað gamalt svona menningarlegt svona mím bara sem er þarna alltaf og það er þarna til þess að nota það sko og það virkar sko og hérna hann hérna Edward Said sem að skrifaði nú hérna bókina hérna orientalisma hann skrifaði líka bók sem heitir Covering Islam þar sem hann er að rannsaka sem satt að sýni fram á það að hérna í hverskipti sem að Vesturlönd voru að gefa í samt í stríðsrekstur í arabaheiminum
að þá jógst hérna útgáfa, bæða útgáfa á sko, sem sagt, fræðilegum greinum og bókum, mikið frá stjórnmálafræði deildin í Harvard, sem er núna bara virist vera bara einhvern tengslum við Pentagon. Og hérna, og það var verið að planta sem sagt, einhverjum svona liði í sjónvastættina alla kjaftaþættina og það var verið að sko enda, bara svona síbilja endalaust verið að afmennska araba, múslima og hérna og útgáman fór alveg upp á öllu valdi á meðan að þetta var þannig þetta var samsvörunan á milli en það annað sem áhugaverð sem að kannski það skjóta þess að nýna því að Magnús Bernhardsson komið til mín Já. Og hann var að tala það að eftir hérna 9-11 11. september að þá var haft samband við hann endur hann að einna svona helstu sérfræðingum í á Suðurströnd Bandaríkjanna hérna Miðausturlönd og þá var talað við hann svona fyrstu vikuna en eftir það var eiginlega aldrei talað við hann né neinn annan sem hafði einhverja alvöru þekkingu á þessum heimsluta vegna þess að það þjónaði ekki þessu tilgangi sem þú það lýsa og þá var bara hérna bara hringdi aldrei síminn New York Times og félagar höfðu bara engan á hver stjórnar orðræðinni eins og Andrés Breivik, ég meina hann fylgir alls konar svona samsæriskenningum eins og Eurabia samsæriskenningunni eða samsæriskenningunum eða menningilegan marxisma að vinstri sinna fólk sé að ég bara stuðla því að grafa undan gildum Evrópu með því að styðja innflytjendastefnu og bara, já og þetta er mjög hættulegt því að þessi orðræða getur leitt til bara hryðjuverka eins og við sjáum bara úr hryðjuverkamálinu hérna á Íslandi ég bara með annars breyfing meina, og þetta er mjög hættulegt þetta er hættulegt og það orðum fylgja ábyrð Breyfing var sko fóðræður af þessu sama þessari sömu maskínu sem sagt sem ég er að tala með sem islamofóbi iðnaði hann er búinn áður en að gera þetta þá er hann í sem sagt samskiptum við þetta er alls konar svona sellur hér og sumstundum er þetta á einhverjum lokuðum bara í einhverjum lokuðum netheimum skiluru og hérna til dæmis þessi Robert Spencer sem að þessi islamofóbar hérna á Íslandi buðu hingað í heimsókn hérna, þetta er einhver ár síðan sem er einn af þessu þekktu svona öfga sem sagt islamofóbum skiluru hann var einn af þeim sem hafði áhrif á Breivik og það voru fleiri og svo voru hérna sko umræð bara orðræð að tala hver stjórnar orðræðinni hver er orðið að bara hægri pressan í Noregi var á fullu með svona islamofóbiska orðræðu og það voru ríkir svona bara einstaklingar einhverju businesskallar svona hægri sinna líka bara í Norri sem voru að fjármagna alls konar svona útgáfur og það var svona eitt af því sem hafði áhrif á hann þannig að hann er bara að netin og hann er að lesa og hann er bara komar að segja bara heila þvegin af þessari islamofóbíu iðnaði sem endar svo með því að hann tekur þetta skref og hérna myrðir 77 manns sem sagt, af því að eins og Haukur er að segja þetta voru ungliðar hérna sósíaldemókrata sem voru þeir sem í framtíðinu myndu leikallum múslimunum til Noregs Hérna, það er svo ýmis svona ták sem er í þessu, mér var mjög umhugað þegar ég sá svona póst frá banni sem var svona því að flagga islamofóbíu og myndin sem hann valdi var af allir ísúsinu og svo var svona lítill svona 17. júnífáni með palestinska flagginu og ég var að velta fyrir mér að býta hvað að þetta var, hann var alltaf skrifum svona ógnina og þá náttúrulega áttaði mig á því að þessi maður sér palestinska fánan þá sér hann allt annað heldur en það sem ég sé hann sér ekki frelsisbaráttu palestinska þjóðurinnar til kúru sínum hann sér ykkur óg hann sér ógnum þessi bjarni sá og slæðan er náttúrulega dæmi það að hérna sumir sjá hérna konu með þessa slæðu, aðrir sjá einhvern veginn þræl, kúaðan þræl. Já, þegar ömmur okkar fór út í mjólkubúð, það voru þeim svona slæðu. En hérna. Eitt sem að með þetta eftir huga að stundum þegar eru kannski svona fréttir hérna Íslam, að þá eru mynd af sko bænum og þá hérna horfa vesturlandabúar á að beigja sér allir niður á sama tíma og allir upp. Og ég hef verið alltaf fyrir mér þetta, hvort að þessi mynd um það að þannig er ekki mynd af einstaklingum, heldur einhverjum hjörð sem að hlýðir kallinu og þess vegna eru þau svo hættuleg. Og þessi hugmynd um sko sleeping cell og eitthvað svona, að það sé svona hugmynd um það að múslimskir kallar fyrst og fremst, að þeir þeim sé stýrt af einhverjum imman í morgunni eða einhverjum leynilegum og þessi tákmyndi, það sem við séum, þið kannast alveg við þessa mynd, það er svo oftunni sínd,
sé merki um það já, já. Að þarna ekki frjáls vilji. Nei, nei, ég get sagt þér sögu hérna bara frá því þegar var í svona stúsa í mínu að það var hérna það var svona ég var reyndar í Brussel þá ég var að fylgjast með þessu bara að verið þetta verið beinni útsending í fréttum að það var að bera út menn sem sagt úr hérna ímishúsinu sem sagt það verið deilur sem sagt milli tvekja eiganda hússins og þeir sem að notuðu það út af leigusamningi sem sagt það var eitthvað þannig að það var þeir var bara sem sagt vísa þeir bara sagt upp húsnæðinu sem sagt og ég þá hringdi í mig Það hringdi í mig hérna eitthvað fréttakona, hefur eitthvað sem hefur grilla bent inn á mig. Ég hringdi í mig eitthvað fréttakona og vildi fá að vita svona hvað, hvað var að ræða hérna og hún var mjög æst, eða hún var svona stoltið svona æst og hún ætlaði að fara að spyrja mig hvort að þarna væri sko komin eitthvað svona madrassa sem sagt og þarna væri bara verið að framleiða eitthvað ummitt, eitthvað leyni, eitthvað hryðjuverkamenn. Og ég sagði við hana, veistu það, eða segir eitt orð meira þetta þá nenni ekki að tala við þig þetta snýst ekki það þetta snýst fermetra og þetta snýst hérna eignarhalda og húsnæði leigusamning sem menn eru ósammála og þetta og svona mál eru í gangi á Íslandi alla daga, allan ársins hring og hérna, en það ekki tala um þessi ykkur hryðverkamenn, þetta snýst ekki neitt annað ég var að horfa á þetta í sjónvarpinu ég þekki þessa menn Og þetta eru allt bara mjög friðsamir og bara príðismenn. Og hérna, einn er kokkur og annar er bakari, þú veist, og hérna, þeir eru bara að koma bönnunum sinni til mennta og hérna, en þeir voru bara fúlir yfir því að vera að bera það út. Löggan var hérna, þú veist, og sjónvarsfélarnar. Og þetta var reynda að freyma þetta sem svona, nú væri bara komið eitthvað svona moment hérna. Og meira þess að eitt maður sem ég þekki sem að hérna er svona, víð hérna förull og vel menntaður og svona vísinn hann bjóð þarna rétt hjá hann hringdi í mig og spurði mig hvort að hann hefði eitthvað óttast hvort að þetta væri ekki að gæti verið tilfællið að þarna væri einhver hætt á ferðum og ég bara þú veist svona tóldi bara svona róan og segja að hann geti verið alveg rólegur þeir eru ekkert að koma heim til hans Og hérna, þetta var dæmi um þetta, sko, þessi glóð skilur, þetta er þannig alltaf, þú þarf ekki nema eitthvað svona atrið, þá er fyrsta sem fólki dettur í hug er eitthvað svona. Og það er bara, þetta er kannski eitthvað svona skýrasta birtingamyndin svona islamafóbíu, þetta bara eins og þetta með svona homofóbíu á sínu tíma, sko, það var alltaf að tala um, sko, hommandin var svo hættulegri að þið myndu ræna börnum eða misnota börn stráka og svona, og það var svona, þetta er eitthvað kveikja, Og þetta er eitthvað svona mím sem bara er þarna að kvikna á það við ykkur aðstæður. Og þetta er svona það sama og það er eiginlega vonlöst að afrugleita sko meðan að svona, komur, svona heimspólitíkin er eins og hún er því að þetta hangið alltaf mikið í sambandi við það. En þú talaði eins og myndmálið þegar allir eru samsagt í sujúd eða eru að byggja saman. Þú veist, Íslam er ekki eitt sko, ég meina, öll trúabröður túlku og mismunda hátt og sumir múslimar þeir byggja á mismunandi hátt sumir eru með hendurna fyrir framan sumir á liðin það mismunandi eftir sunni og síja múslim Íslam ekki einhvað svona eitt hlutur en það svo ég tala mér ekki minna það er þetta gert að einhver svona monolith eða einhver svona einsleitum hlut og við hérna líðræðinu og þetta sé eins og tökum við dæmi með McCarthy réttarhöldin rauða ógnin eins og þú veist að það sé einhver svona undiralda einhver svona þessi fimmti stólpi samstæðiskenningar eins og The Protocols of the Elders of Zion að þú veist að það séu einhverjur gyðingar sem eru sem sagt, að plotta gegn ríkinu múslimum sem ekki treystandi þetta er orðan að þú veist leið og þú ert búin sagt, að taka þessa trú að þá ertu sagt, ekki lengur hluti af okkur að þú ert sagt, að þú ert búin að fara í einhver aðrar hvað ég segja, einhvern annan flokk eða að þið sést ekki lengur tristandi og þetta er þessi ótti og þessi svona, kom að segja, svona vantraust eða, sem er aðleið á í þessari orðræðu þessa menningalega hérna rasisma. Verður að vera ykkur óvinur sko. Þetta virkaði náttúrulega vel með rauðu hættuna að var hérna þú gast verið að berjast fyrir bættum kjörum hérna lágstéttana og hérna réttindu þeirra en Kristján minn við veitum betur að þú ert þetta handbendi Sovjetríkjana, þetta grafa hér undan samfélaginu, þetta náttúrulega virkaði næstu því fullkomlega í Bandaríkjunum. Já, já.
Þannig að það er ekki undra þótt að menn takið upp þessu aðferðið aftur að það er alveg saman hvað þú segir og við vitum að þú ert hér í annarlegum tilgangi. Já, já, það þarf að taka þurr umferð bara. Og þetta utan samfélagsins að grafa undan því. Já, já, og, það, og sérstaklega svona, svona pólitísk fyrirbæri bara þessu bandaringi sem eru náttúrulega bara heimsveldi og eru bara að böðlast út allan heim og hérna með valdi. Þeir þurfa náttúrulega alltaf að vera með óvin og hérna, ég meina, eitt fyrstu óvinin var náttúrulega Indianin og hann var bara vondikallinn, heimskora vondur, ljótur og skítur. Algjörlega síðlaus óverka dýr. Já, og kappaði sem var skjótan, hann var hérna bara góði gæinn. Og hérna síðan voru það japanir á tímabili og meðan voru sko japanir í sko einhverjum útrýmingabúðum í Bandaríkjunum sko. Síðan voru það kommandir svo þegar Sovjetríkin hrundu að þá hérna voru það múslimannir sko. Og svo svarti maðurinn hann á leiðinni. Já, svo svarti maðurinn sko. Og hérna svo tímabili voru sko þetta Me Too var það konan sem var svolítið óvinninu. En núna er búið að lífga upp þessa hérna þetta islamofóbíu mím aftur nú þarf að nota það til síns brúks og hérna og þetta er ja, við erum fallin í hérna pitt og hérna við erum samt ekki að fara að berjast fyrir því að eiga hérna, aðganga á olíulindunum í miðausturlundum en við bara fylgjum með þarna já. Og þetta er bara hugsunarlaust og ég bara pæli sko, með þetta þessa ímynd þarna með tjaldbúðunar og hennar ógnandi palestinska fánu á Austurvelli að fórsetið sér á þeirra Bretlands sem að engin kaus hann er ekkert líðræðislegt umboð en hann er helmingi ríkar en kóngurinn og hann eða hans tengdafólk já, konan hans er helmingi ríkar en hann og tengdapappi ríkasti maður heimi og hérna hann er búin að vera að tala það og þessi er einhverju ráðherrar í ríkistjórn sem að mun falla í næstu kosningum að hann er búin að stimpla og flokka alla þessa mótmælendur það verið sko einhverjum hálf milljón manns að mótmæla bara næstu einhverju helgi í borgum Bretlands og London og svona þessu þjóðamorði og hann er farin að skilgreina allt þetta fólk sem er að mótmæla sem stórhættulega islamista sem að fara að taka Bretlandi í næstu kostningum munið þeir taka yfir landið og hægri hérna skítapressan hérna, Daily Mail og Sun og þetta drasl er á fulla básuna þetta út líka sko. Og svo fer fólk að trúa þessu. Já, þetta er eins og með George Galloway, þú veist, þú mátt vera sýnilegur, þú mátt segja einhvað, en bara ekki ofhátt. Þú segir það ofhátt, ef þú ert ofsýnilegur, þá ertu orðin óg. En hann mátti það, maður hefur ekki verið kjósun á þingu það? Jú, en það var mjög... Svona er... Svona fór og hjælt sérstaka tölu fyrir utan Danvistrætti 10 út af því. Sagði hann því að George... ógnaði líðræðinu. Annar þeir eru ekki kosin líðræðislega en hinn er kosin og hann ógnaði líðræðinu. Og fólk eru úr þessu. En kaupir þetta. En eins og með slæðuna, þú veist, ef þú ert sem sagt ofsýnilegur, ef fánarnirinn á Austurvelli, ef þú ert sem sagt með hvíta kufía bænahú, ef þú ert ofsýnilegur, þá ert orðin svona ógnaði líðræði. Það er hugmyndin, sko. Þú mátt vera, en bara ekki tala, þú veist, og frátt. Þú mátt tala, en þú mátt ekki segja neitt sem að stríði gegn okkar hugmyndum. Það er í lega tilbúið. Mjög svona valkvætt frelsi. Já. Því það er það náttúrulega að hérna, innflýtjandinn, talan við ekki um ef hann er frá löndum Íslam, hann hefur minna raumurlegt tjáningafrelsi í okkar samfélagi, eldur en aðrir. Já. Því hann má raumurlega ekkert segja nema lýsi við þakklæti sína fyrir að vera hér að Ísland sé gott samfélag. Hann má ekki tala þann rasisma sem hann verður fyrir. Nei. Það var að vanta hóttur. Þetta hefur ekki segja að maður hefur verið að tala við fólk og með voru eins og múslima hérna að þeir bara almennt að gera lítið úr þessu bara eins og maður hefur til að þið vilja ekki vera að styggja sem sett innan gæðsælapa gestgjafan og hérna en svo heyri maður útönda sér og haukur náttúrulega þessi rannsók sem hann gerði hann með ótal sögur af bara mjög sko ógeðfeldri sko reynslu sem sagt múslima flotta fólks og hælislenda sem eru í viðkvæmri stöðu og eins og sé réttinda laus sem að bara kerfi bara meira verki og bara skítið á og kemur illa fram við á og það sem þessi islamofóbía er líka bara eins og var sagðið í byrjun er bara svona, hún er bara kerfislega líka hún er ekki bara hjá einhverjum liði út á götu eða í kaffihúsinu þetta er bara stefna líka sko. Og náttúrulega í mörgum Evrópuríkum er þetta náttúrulega bara í lagakerfinu líka það er verið að hérna, setja lög um það hvernig fólk má klæða sig og ekki klæða sig og svo framvegis þannig að hérna so much for freedom sem maður segir. Haukur, þetta er rétt að þú ert að skrá þarna
dabra reynslu fólks sem eru orðið fyrir islamofóbíu. Algjörlega, það er eins og Kristján segir að, það, að fólki er hrætt við, við að segja frá að þú veist tilkynna stundum er tilkynnt og, en oft er þetta fólk í viðkvæmri stöðu og það er svona að þú veist upplýsi, ok, ég er innflýtjandi ég, þú veist, ég verð að vera kurteis, ég þú veist, kannski lætur meira yfir sig ganga Mátti ekki kvarta yfir vistin Mátti ekki kvarta vera sína þakklæti og það er eins og að upplýja að það hafi ekki rödd, sko þannig að en náttúrulega ég tala arabísku mikið að mínum viðmældum gerði það þannig að mér tókst að tengjast mörgum þeirra bara mjög vel sko og það og skráði þess að sögur upplifun því að það er dýrt, getur verið dýrt fyrir þann sem að stendur upp og segir hlutin eins og eru við þekkjum dæmið þess bara þetta getur þekkið bara eins og sem Serdar Oglu sem að lafa aldrei að heyra það í hvers getur sem hún opnaði mér það er bara gott dæmi það er bara mikið tött áfæri það býtur eitt á hann Það er náttúrulega það er óbærilegt að láta fólk búa undir þessu. Algjörlega, og það sem er eiginlega versta við islamofóbíuna, að þetta, hún felur í sér það ofbeldi sem að lýsir þannig að það er verið að neita fólki að vera það sjálft. Við erum öll með mjög margbreytilega svona identity, við erum svo margt bara dagstaklega, en það er verið að neita fólki það. Þú ert ekki, og það er það sem að gerðist, eins og ég byrja nú eiginlega þessari ritgerð minni, sko, að hvað breytt þegar ég var bjói hérna var svolítið kveikin að ég gerði þetta sko þegar breyttist þessi þá var fyrir að ta eins og hugvörð þannig sko hver stjórnar orðinu sko allt þegar var kemur þetta fram á hvernig kona stjórnmálakona og fyrir að tala breytir orðinu fyrir að tala múslima sem einhver ógnandi heild áður fyrir hét voru þetta bara alls konar fólk með alls konar nöfn og alls konar vinnu og áttu 2, 3 eða 5 börn og bjuggu þarna og hét og þetta voru með þessa sjoppu og var svona bara eins og við bara fólk með öllum okkar skrýtnu hérna svona sjálfmyndum sko og það eru að taka, það verið að neita sko og þetta er það sem að þetta með þetta fyrsta sem að þeir voru að tala með mig í rannsókninni var að það sem voru svona pirraðir yfir að það var alltaf verið að þröngva á þá einhverjum eiginleikum og einkennum sem þeir könnuðust ekkit við og svo, þetta er ekkit við og hérna þannig að hérna og svo náttúrulega eins og segja svo þorir að valla að standa fram og andmæla þess og vera mikið kjaft í þá var þetta bara hvað farðu bara heim og þú veist að fílar ekki líktin í bakarínu sko einn viðmælendin kona hún bjó í mjög lítill íbúð og hún bað sanns að félagsráðgjafan sinn að tengja liðin um hvort það væri möguleiki hún var með 3 börn hvort hún geti fengið aðeins stærri íbúð og þá var henni bara sagt ef þið líkar þetta ekki þá máttu bara fara heim þannig að þetta er svona hugmynd þú voru að vera þakklátt þú voru svona þakklæti þú er komin örugt land þú ert ekki lengur sagt, þú ert að flóta þú voru að vera þakklátt Þú hefur ekki rödd, þú hefur ekki rétt til að vera, þú veist, þú. Og hefur ekki og líka rétt. Líka þú tala um glóðuna, þú veist, eins og 11. september eða hver einasta svona hryðjörk árst, alltaf það, þú veist, þá var haldin svona, koma svona afmæli eða það sem minnst atböðana og mikið af þessu fólki að það bara kvíðir. Því að það upplifir eins og þessi samsagt og þá kemur þetta að þú veist að þessi allir settur undir sama hatt allir séu þú veist eins en múslimar eru svo gerólíkir þú veist þetta er önnur bara svo alltaf fólk stærstu trúabörði heimi það er mismunandi afbrýða víslam síja, akmadía þú er mismunandi típur af sunni múslimum, það eru súfí múslimar þetta er ekki bara einsleitur hópur þetta er sko, svona milli þess að vera 40-50 hluti mannkyns sko 2 miljardar og það er ekki
eðlilegt að segja gengið á fólk og það beðið að fordæma eða lýsa afstöðu sinni til eitthvað sem að einhver annar múslimi allt annars þar í heiminum gerir hverju sinni, eins og þetta gert hér. Ekki eru við beðin að gera það. Nei, ekki við að beðið að... Ef einhver okkar delirar. Nei, ég held að sé ekki gengið á normenn og þeir krafðir það að fordæma sérstaklega hryðjuverk Breivik. Nei, eða kristna menn, sem sagt, nei. Út allt. Haukur og Kristján, gaman að fá okkur hérna til þess að tala Íslamofóbíu og gefnum tilefni. Takk fyrir að fá að koma. Takk fyrir að koma. Já, þetta eru þá lokin á þættinum Synir Egils á þessum sunnudegi. Við þökkum öllum gestum sem hafa komið hingað og hjálpað okkur að halda upp í virkri og áhugaverðri samfélagsumræðu og ykkur sem eru hinum einn að hlusta og horfa. Það eru þið sem að búi til þennan galdur sem að samstöðin er. Þetta stefnumót milli gest okkar og okkar sem eru búið þættina, hérna megin myndavélarinnar og hinum einn og ykkar sem eru hann úti að hlusta. Þá búum við til öflu og umræðu. Þið getið hjálpað okkur við að svona auka dregnina með því að benda vinum og vændamönnum á það efni sem að ykkur líkar hér, að benda á að við erum á Facebook, á YouTube. Við erum með öllum hlaðvarsveitum, við erum í útvarpinu á 89,1 á FM á höfuborgarsvæðinu en við erum líka í spilaranum, þá getið þið náði í útvarsendingarnar hvað sem er í heiminum. Annars voru á netinu spilaran.is eins og spilaran líka app sem þið getið hlaðið niður í síman og hlustað á samstöðra og allar íslenskar útvarstöðar hvað sem er. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Þar eru við númer 5 á fjarskiptinningunni. Vonandi mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum líka upp á efni frá samstöðinni sem er tölvert. Það er 24 tíma útsendingar, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða, bæði flestir þáttur, Synir Egils, Rauðaborðið, Rauður raunveruleiki, vikuskamtur, Grimmi og snar, heimsmyndir, heima er best, alls konar þættir. Og svo þátturinn sem var hérna í morgun, sem hún Oddný Eir Ævarsdóttir sér og heitir ýmsum nöfnum, ekki alltaf sama nafninu. Hvert ekki til þess að fylgjast með samstöðinni og það er líka von á fleiri þáttum í svona næstu vikum. Að þetta er líklega mest hrað uppbyggjandi fjölmiðl á landinu í dag. Því sem að vilja hjálpa okkur við að byggja upp, að geta gerst áskrifendur. Og þá farið inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástöður áskrift, og því það hann, þá getið skráðu ykkur fyrir 2500 krónum, sem að mér er sett að sé látt verð fyrir það efni sem að við búum til hér. Þið getið borga meira þið viljið og því sem að kjósið getið látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið og það er alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Hugmyndin er svo að hægt og bítandi muni okkur að takast í sameiningu, okkur sem erum að búa til efnið en að gesturum okkar og ykkur takast að búa til öflugan umræðuvettvang og fréttavettvang hér á samstöðinni sem að er þá fréttamiðl umræðuvettvangur sem er í eigu ykkar, hlustenda, áhorfenda og lesenda. Og allt sem við sjáum hér á samstöðinni er í bóði áskrifenda og við þökkum þeim kærlega fyrir. Ég verð hér næst á morgun, klukkan 8, að þá verður Rauðaborðið, þá förum við yfir samfélagsmálin áfram. Ég reikna með að við skoðum gaumgæfilega nýgerða kjarasamninga. En sjáumst þá og góða helgi eða það sem eftir er að venni. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitin verðmætari en annaða og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár.